Eat all you can, pero kakaiba. Kukuha ka dito, tapos ipapaluto mo doon. Mga pagpipilian, kahit alo-aloin mo na yan, bahala ka na dyan. Yan. Tapos may mga sauce doon, bahala ka na magtimpla. Yan. Yan. Tapos saka may bigay doon para lutuin niya. Okay. Yun na, naluto na. Ito na yun. So yun. Tapos pabalik ulit mamaya. Eat all you can. Second batch. Second batch na yun. Yun yung cake.